The yoga uranari suzuawa pilanan sur ejambori dari pioluvare kama vipakacha yoga nipatapiro pioluvare. So the Sayadaw spoke yesterday about how wholesome actions give rise to happy results, good results. So today he would like to discuss how unwholesome actions give rise to unwholesome results, in particular in terms of disease and physical suffering, how these certain diseases arise due to past unwholesome actions. So these are called in the Pali kama vipakacha roga. Pero miro pelo yoga ri pietata sui. The chu the video lubo yaw la ja kalili bo ga sa bi. Migin kwami la de chain ga sa biတော့ပေါ့လေ.ဒီကလေးတွေမှာချိုမျက်စိငယ်ငယ်တွေကမမြင်ခဲ့ဘူးတချို့နားလဲမကြားကြဘူးငယ်ငယ်လေးတွေနားတွေထိုင်လာတချို့လည်းပဲဒီပါဇက်တွေရွဲနေတာတို့လက်တွေကောက်ကွေးနေတာတို့ကိုယ်လည်းအင်္ဂါတွေမပြည့်မစုံတာတို့ဆိုတဲ့ဒါတွေဟာခန္ဓာကိုယ်မှာချိခိုက်ပြီးတော့နေတဲ့ဒါယောဂဝေဒနာတွေတစ်မျိုးပဲဒါတွေဟာမိတို့ဒါအတိတ်ကပြုလာခဲ့တဲ့ဒီမကောင်းမှုအကုသိုလ်ကံကြောင့်ဒါဖြစ်လာတာတွေပဲလို့သိရမယ် So in terms of diseases or physical problems that arise and due to past karma, one area where this is clear is in terms of when certain babies are born, just right at birth, they already have for instance, blindness, or born blind, born deaf, born with physical deformities, different limbs, and so on. So these sorts of things arise due to past unwholesome karma. They arise due to karma. အဲ့တော့ဒီလိုခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အင်္ဂါစိတ်ပိုင်းနေမပြည့်မစုံဖြစ်ရတဲ့ဒါယောဂဝေဒနာတွေဟာဘယ်လိုအကုသိုလ်ကံနေကြောင့်ဖြစ်တတ်တုံးဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီသူတော်ဘာတို့ရဲ့အသက်ကိုတပ်ဖြတ်ခဲ့တဲ့အကုသိုလ်ကံပေါ့နောက်သူတော်ဘာကိုဒုဒ္ဒလက်နဲ့စသည်တို့ဖြစ်ရိုင်းနဲ့ထိုးခုတ်ညှင်းဆဲခဲ့တဲ့ဒီအကုသိုလ်ကံမှာအဲ့ဒီအကုသိုလ်ကံနဲ့တူညီတဲ့အကုသိုလ်ကံကိုခံစားနေရတာဖြစ်ပါတယ်ဒါဟာဒါကမ္မဝိကပ္ပချယောဂလို့ခေါ်တယ် So if you were to ask what sort of actions give rise to these particular unwholesome results, it's due to harming others, to causing physical harm to others, and attacking them with sticks and knives and things like this, or attacking them with weapons, harming them with weapons. So these sorts of actions result in these kinds of results in one's physical not being fulfilled in one's physical faculties and having various physical deformities, and so being born with physical deformities and so on. These arise due to these sorts of actions. So in this case, as Sayadaw was saying earlier, the action and the result are similar. The unwholesome actions give rise to similar, according unwholesome results. ဒါအတိတ်ကအကုသိုလ်ကံကြောင့်နေမဟုတ်ဘူးခုပစ္စက္ခမှာလည်းတချို့ဒီမိတို့လွန်ကျူးမိတဲ့အတွက်ကြောင့်အကုသိုလ်လွန်ကျူးမိလို့တွေ့တယ်သူအကုသိုလ်ရဲ့ကံဒီဘဝလွန်ကျူးဒီဘဝပဲခံစားနေရတာလည်းရှိခဲ့တာပဲဟိုဘုရားတက်တော်တရားရှိတော်မူစဉ်ခါတော့ကဒါတွေ့ကြုံနဲ့တွေ့ကြုံတစ်ခုအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီအမျိုးသားတစ်ယောက်
သူကဒီနွားသားသိကြိုက်တယ်သူသမင်းစားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအသားပါမှာသူမိမကစီစဉ်ပေးထားတယ်တနေ့တော့အဲ့သူသမင်းစားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအသားမပါဘူးမပါတော့သူစိတ်ထဲမှာမကျဉ်တော့မကျဉ်တော့သူကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အိမ်မှာမွေးထားတဲ့နွားတွေကနေတော့နွားတစ်ကောင်ရဲ့ရှာကိုသွားပြီးတော့ဖြတ်တယ်ဒါရှင်လည်းပဲဖြတ်ပြီးတော့အဲ့ဒါကိုချက်ချင်းပဲသူချက်ပြီးတော့စားအဲ့တော့သူလွန်ကျူးလိုက်တဲ့ကံကတကယ်ကိုဒီစေရနာအကုသိုလ်စေရနာပေါ့လေတက်တက်တန်တန်နဲ့သူလွန်ကျူးလိုက်တာဒါပထမကျော်စေရနာလို့ခေါ်တယ်ပထမကျောဝနာစေရနာပေါ့လေလောဘတန်ဒီထက်တန်နဲ့ဒီအကုသိုလ်စေရနာနဲ့သူလွန်ကျူးလိုက်တယ်အဲ့လိုလွန်ကျူးလို့ခုနဒီရှာကိုချက်ပြူပြီးတော့စားနေရင်တန်းလမ်းမယ်ဒီအသားလေးစားလိုက်ရောသူရဲ့ရှာချက်ချင်းနာကျင်လာပြီးတော့ရှာပြတ်ကျသွားတာပဲဒါသူချက်ချင်းအကုသိုလ်ခံစားရတယ်အဲ့ဒါမျိုးကိုဒိဋ္ဌဓမ္မဝေဒနိယကံလို့ခေါ်တယ်ဒါနောက်ဘဝထိအောင်မဆိုင်ဘူးဒီဘဝမှာပဲချက်ချင်းဒါကြွပြီးအဲ့ဒါရှာပြတ်ကျသွားတဲ့ဒီဝေဒနာသူခံစားနေရတာဟာနွားရဲ့ရှာကိုဖြတ်ပြီးတော့စားလိုက်တဲ့အကုသိုလ်ကံကြောင့်ဖြစ်တယ်ဒါကမ္မဝိပါကကြယောဂဝေဒနာလို့ခေါ်ရတယ် So there are these kinds of physical problems that arise due to past karma in past lifetimes. And then there is also certain physical problems, diseases that arise due to actions in this very life. So to give an example from the time of the Buddha, a story from the time of the Buddha, there was a guy who really liked to eat beef. So his wife had to always be cooking him beef. Every meal she's cooking beef. And so one meal there was no beef. So he was only satisfied when there was beef. So at this meal there wasn't beef and he became very dissatisfied. So what he did is he ran out and got a cow that he had on his own farm and immediately killed it and cut off its tongue and brought it in and cooked it up and ate that. So when he killed this cow and cut out the tongue, this was really strong akusala cetana. It was a really strong unwholesome intention. It took a lot of unwholesome intention, powerful unwholesome intention to affect that he did it the way he did it. So that sort of that level of strong intention happens in Abhidhamma terms in the Patama Javana. So in any case, it was a really strong unwholesome intention that he did this with, that he killed the cow and cut off its tongue with. So he kills the cow, cuts off his tongue, is cooking the cow tongue, and then he sits down and eats it. And as he's eating the cow tongue, immediately his own tongue becomes infected and swollen and it fell off. His tongue became sore and fell off. It broke off. So in this case, it was very immediate results from his karma. So it was this strong, unwholesome karma because of this strong, unwholesome intention, and it gave these immediate results in terms of this disease which arose. So in this case, the action was very similar with the result, this cutting off of the tongue, of the cow's tongue. The killing the cow and cutting off its tongue led to his own tongue becoming diseased and falling off. And this sort of karma is immediate, that one experiences in the same life that one does the action. This is called Dittha Dhamma Vedaniya, no? Dittha Dhamma Vedaniya. Dittha Dhamma Vedaniya karma. So this action that one experiences in this very life. So this kind of disease is one which is born of karma, so it's karma vipakaja roga. ဘုရားဒီလိုတာမန်လူတွေမှာပြောနေပါလေဒီမြတ်စွာဘုရားကိုရောတိုင်းတောင်မှ
တိတ်ကပြုတ်ခဲ့တဲ့အကုသိုလ်ကံတွေကြောင့်ဒီဖျားဖြစ်တဲ့ဘဝမှာယောဂအမျိုးမျိုးခံစားတော့မကြရတာပဲခေါင်းကိုက်တဲ့ယောဂတွေဒီဗိုက်နာတဲ့ယောဂတွေနောက်ဝမ်းလျှောတဲ့ယောဂတွေခါနာတဲ့ယောဂတွေနောက်ဆုံးချီမမှာခေါနသွေးစိမ့်တီးတဲ့သွေးကြည်ဥတဲ့ယောဂတွေစသည်ဖြင့်ရသော်ဗျာဒီသူယောဂဝေဒနာတွေတော်တော်ခံစားတော့မကြရတယ်ဒါတွေဟာသူရသော်ဗျာဟိုအတိတ်ဘဝတွေတုန်းကပြင်းမှကျွလွန်ခဲ့တဲ့အကုသိုလ်ကံကြောင့်အဲ့အကုသိုလ်ကံနဲ့အတိုင်းပဲလွန်ကျူးခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲသူခံစားရတာဖြစ်ပါတယ် So never mind us ordinary folks, even the Buddha himself, due to unwholesome actions in past lifetimes, in his last lifetime as the Buddha, had to experience many physical problems. He had headaches and backaches and stomach problems and sore bleeding at his toe. So these were all sorts of things caused by unwholesome past karma. So it was due to this unwholesome past actions that he had to experience these unpleasant results, these diseases and physical problems in that lifetime. So this is also karma vipaka roga, diseases born of karma. အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားမှာဒီခေါင်းကိုက်တဲ့ယောဂဝေဒနာဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ9ရောက်နဲ့90ဘဝတုန်းကပေါ့လေအဲ့ဒီမှာ9ကိုသူကဝယ်တဲ့အခါအရှင်နဲ့တူပါတယ်ဒီကိုယ်တော့အရှင်နေရေးတဲ့ထည့်ပြီးတော့ရောက်မှာဟိုဝယ်မဲ့လူလာတဲ့အခါကျတော့မှ9ရဲ့ခေါင်းကိုထုနှစ်ပြီးမှတပ်ပြီးမှအဲ့ဒီမှာသူရောက်လိုက်တာအဲ့တော့အဲ့ဒီချိန်တုန်းကလည်းပဲဒီလိုပဲ9ကိုတွားပြီးတော့ခေါင်းကိုထုတဲ့မိတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီအကုသိုလ်ကံနဲ့အတူပဲဒီမြတ်စွာဘုရားဖြစ်တဲ့ဘုရားဘဝမှာခေါင်းခဲတဲ့ယောဂဖြစ်ရတယ်ဒါကမ္မဝိပါဒယောဂ So for instance with his headaches, the reason that these headaches arose for the Buddha was that in a past lifetime as a fish seller, he had sold these types of fish. Sayadaw thinks kind of like eels. So he would keep them in the water, keep them alive until somebody came along to buy them. And when somebody came along to buy them, he would take a hammer and pop them on the head. And so because of these unwholesome actions of killing these eels, these fish, in his lifetime as the Buddha, he had these disease of headache, strong headaches. This is sort of thing is kama vipaka roga, the diseases born of the fruits of one's actions. Now, by now the yoga, one shot the yoga, Pit Australia, that do a little chill at them, hope wow. Eddie Yasapia to allow no water. Don't you get a good time, Pit away? A one shot yoga solution, but don't you don't sort do the chain at the water kudonga to see a picare. Did Dr. Body? Picare. Picare and Karunga, the to say good kama. Luna Ziga do a cheese not long. By some yow, Lunagama Pew. I see you a piece of a period, Kaja to say to Magino. Maginado Edima, Luna Sin out Supiro. The one short is city, one of city. Be late. Ah, Luna one is shopping on achievements and Kayara. Eddie, the Damaro, the Dr. Peter Chinoa. Eddie Lunju get a good can time. The Payapia do the Kajaro. Also, bring them a son of Ganima. The one shop it all, bring them a son of Yarabe. What shall yoga Pitarabe? Daddy ha the Kama Vipaka yoga Pipare. Another problem the Buddha had was the stomach problems and diarrhea. And this diarrhea didn't just happen without a cause. But in a particular lifetime, he had the Buddha to be was a doctor.
And so as a doctor, he would treat people, but it turned out that he was not satisfied with the amount of money he could get, the amount of doctor's fees people were paying, the amount of money that was coming in. So not being satisfied with his income, he started to give people medicine that would give them diarrhea. So that they would, I guess so that they would come and he could charge them. So in any case, he gave them this medicine that, or different types of medicine that caused diarrhea, and so gave lots of patients diarrhea. So that was why in his last lifetime, as the Buddha, in fact, just before he passed, just before he achieved final nibbana, parinibbana, he had this disease of stomach problems and diarrhea, and that was the disease with which he died. Now, Phayashin, Karo le Naya. The Kana Yoga Pajak Phayashima, Swekadonu Suro. Oh, Phaya along the water, do a Lewy the mighty of Shikhe. Lewy Joboli, Kukala, the champion Boya, Lewy it all. Oh, hoping. A Lewy champion yard and Lewy the man, Picket. Boxen. A Picket or do I my date Namajira, Lewy Jo. To champion, do my name. Edima do net to Dalek Kama. I do net the Piamet Diago. Eddie Lewy to Dani. The Karikan Polita, Kari Nado, Kari Judah. Eddie Agudu Kanya. He pay up with the Boama, Yaswa Yama, Kana Yoga Soya. Tariha, the Kamawakacha Yoga Ribe. So the Buddha also had a backache, and these back problems too arose due to past actions in a particular life when the Buddha to be was a boxer, a fighter. So he was a champion boxer, very famous and renowned. And in a particular fight, he was taking on his opponent, and he, hit him so hard or in such a way that it broke his back. So he broke this opponent's back and caused the opponent great suffering that way. So this was the cause, due to that unwholesome action, that in his lifetime as the Buddha, he had this backache. This is to kama vipakacha roga. Okay. To be a jump young, Pony John like go pian pio. Pony kama vipakacha yoga, Kansaya pony, Pony pio piao me. Pony Tangoya consecunica. Tangoya consecu. A neka pony one short yoga to Pipari. Pite Kamalua. The Rolly Ari so you piro. The Drogo Dilu Yoga Pietari. The Gankano da Matera po. Eri Chema, Pony Belu Kanzania and Sugarashi. The Salem Sanheimu, Ye Lematown Nine. See like all Madon Nino, Osaka Madon Nino. Nakonga by Twin Piro. Asari Yidi. Dunya. City by Ariadi, Dunya. Now we don't like on the one yoga Pietis ro, Hadagoma. We don't so bad. We are the thing Nedwari. Nedware Kajero, little pepper. Era people in it, biting it, people in the Dunya. I got the pet. The Kaleta Pemaro, the yoga blockage in the city, Dunya. Arima, let the pack go popular. Now see how they go on Mayare to a job. See you there by shop tapiro pop tie. Dolly pony senior, the Jare by the Calcutta little I see. Now I look Hazabido, Niare. Niare Kajero, who could Piambido, senior Senza Gide. Dilu yoga with Nari. Abimitan and Kanzaniara. Parimia, I look at me lule. Go go Senzare Kajaro. E Jona Neboadonga. Pony Lojugere a pity, the cousin Miena. Oh, that is our medicine. That pony Tilavare. So enough of talking about other people. The Venerable Sayadaw
would like to tell you a story from his own experience of Kamavipakaja Roga. So in 1970, the Venerable Sayadaw experienced an extreme bout of stomach problems, of digestive problems, and he became so weak that that he was no longer able to eat, no longer able to drink through his mouth. He couldn't take anything. So they had to put in pipes through his nose to feed him. And on the one side, his blood, I guess, blood circulation, or maybe just the blood itself was really weak or thin. So they had to be putting in blood. On the left-hand side, they had needles in to put in blood. On the right-hand side, they had needles to put in medicine. And then, like he said, there was this pipe putting in food and drink. So that's how he was living there, with all this stuff being injected into him. And from time to time, he would go unconscious. So as this was happening, as he was experiencing these extreme diseases, physical problems, he started to think about what kind of action did I do to cause this to happen. So he started to think back, and he thought about all these things that he did as when he was a kid, all these things that he did as a kid that gave rise to this sort of thing. အဲ့တော့ဘုန်းကြီးစဉ်းစားကြည့်တော့အတိတ်ဘဝတွေတော့မသိပါဘူး။ကိုပစ္စက်ကခေါနာကျောင်းသားငယ်ဘဝတုန်းကကလေးဘာသာဘာဝပေါ့လေပြောလို့ကစားခဲ့တဲ့အခါမှာကိုလွန်ကျူးခဲ့တဲ့အကုသိုလ်ကံတွေသိလာတယ်။ဘယ်လိုသိလာတော့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့ကတော့ဒီခုပဇင်းလေးတွေရှိပါတယ်။ဘုန်းကြီးပြောနေတဲ့ focus ပေါ့နော်။ကိုတော့ဘာခေါ်လဲမသိဘူး။ပါတယ်တရကုံပါစလား flight တရကုံဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုအကောင်လေးတွေကကောင်းကင်ကိုပြန်တယ်ဘုရားတို့ဘုန်းကြီးဘုရားပြောတော့အကောင်ကြီးတွေရှိတယ်အဲ့တော့ဘုန်းကြီးကဘယ်လိုလုပ်ကစားတုံဆိုတော့ကလေးတုန်းကအဲ့ဒီပဇင်းရဲ့အမီးမှာဒီသေးတဲ့ဟိုမြက်တံလေးတွေရှိတယ်မြက်ပင်ကမြက်တံလေးတွေရှိတယ်သူကနောက်ကလည်းဟိုမြက်ကလေးတွေနဲ့တန်လန်းပေါ့လေအဲ့ဒါပဇင်းရဲ့နောက်ဖင်ပေါ့လေအမီးကိုဒါဘုန်းကြီးမြတ်တန်လေးနဲ့ထိုးပြီးတော့လွတ်တယ်အဲ့တော့ပဇင်းကကောင်းကင်ပြန်တော့သဘောကျသိပ်ပြောတာအဲ့တော့အဲ့လိုလည်းလွတ်ခဲ့ဘူးတယ်နောက်အဲ့လိုတည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုပဇင်းနှစ်ကောင်ကိုဖမ်းပြီးတော့အဲ့ဒီနောက်ကအမီးပေါ့လေအမီးကိုတကောင်ရဲ့အမီးကိုတစ်ဖက်ကထိုးနောက်တကောင်ရဲ့အမီးကိုတစ်ဖက်ကထိုးအမီးလေကပဇင်းရဲ့အမီးလေးတွေရှိလေနောက်ကအမီးဆိုတာကနေခေါ်မှာနောက်ပါလေခေါ်လေအမီးဆိုတာနောက်ကတန်လန်းနဲ့ဒီပါတယ်နွားတွေအမီးတွေရှိနွားအမီးဟုတ်ပြီTheoခေါ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီလိုနှစ်ကောင်ရဲ့ဒီအမီးမှာအပေါက်လေးသူကဖင်ပေါက်လေးတွေရှိတာပေါ့အဲ့ဒီကနေပြီးတော့နှစ်ကောင်ခိုးပဲဒီပဲထိုးပြီးအယုံခိုင်းတယ်ကောင်းကင်မှာသူပြန်ပြီးတော့နေတဲ့ကြည့်ဝတ်တာနဲ့စိတ်ထဲအဲ့ဒီလိုအကုသိုလ်ကံကြီးဘုန်းကြီးလွန်ကျူးခဲ့တယ်အဲ့လိုလွန်ကျူးခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲဘုန်းကြီးမှလည်းအဲ့ဒီခုနပြောသလိုခန္ဓာကိုယ်ငါစိတ်ပိုင်းနေအတ္တိနဲ့ထိုးပြီးတော့ဒါပိုက်တွေနဲ့တက်ပြီးတော့ထားသွားတွေ့တယ်။ဒီအကုသိုလ်ကံတွေကခံစားရတာပဲဆိုတာသိတယ်။ဒါကမ္မဝိပါကယောဂါတွေဘုန်းကြီးကိုယ်တိုင်ခံစားခဲ့ရတယ်။ဖတ်တမလောက်တာကတော့သူကတစ်ပင်ပေါ်မှာတစ်ပင်ပေါ်ကဒီပဇင်းကိုနောက်ကထိုးတော့ပြန်တာပေါ့သူကပြန်တော့အဲ့မှာတန်လန်းနဲ့သူပါသွားတာပေါ့ကောင်းငင်မှာအဲ့ဒါကိုကြည့်တာပေါ့အဲ့ဒါဖတ်တမပထမဒုတိယပဇင်းနှစ်ကောင်ကိုအမီးတစ်ခုကိုခိုးပဲဒီပဲဟုတ်ပြီထိုးကြည့်တယ်So, as the Venerable Sayadaw thought about it, of course he doesn't know about any past life karma that might have led to these sorts of diseases that he was experiencing, but he did think of this one particular way he used to play around when he was a kid. So in Burma there are these things kind of like dragonflies, like big dragonflies, and so the Venerable Sayadaw, as a kid, would play around with these ones that were landing around this tree. And so one thing he did was to take a needle and stick them through with a string through the tail. So he would stick them through with this string through the tail, and then they would fly off into the sky,
had a great amount of fun doing that. And then not only that, but then sometimes he would take two of them and stick the string through one tail and string through the other tail and then tie them together. And so then they'd fly around and compete with each other, pull each other this way and that. So that he had a lot of fun doing that. But when he thought about that, he thought, well, maybe that's why I'm getting stuck with all these things in different parts of my body. So this is the story about Kama Vipaka Roga. အဲ့တော့ဒီမှာဘုန်းကြီးရေမတောက်နိုင်တာတို့ဒီခုနအစာပါဇက်ကနေမစားနိုင်တာတို့ဒီကြားထဲမှာတတိမိမိသွားတာတို့ဆိုတာတော့အဲ့ဒီအကုသိုလ်ကံကဘာလွန်ကျူးခဲ့တယ်ဆိုတော့ဒီအဲ့ဒီကျောင်းသားလေးဘဝတုန်းကဘုန်းကြီးတို့ကျောင်းသားလေးအုပ်စုလေးတွေမွေလေးတွေတွေ့အဲ့မွေလေးတွေတွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဖမ်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီမွေလေးရတွေကိုပါဇက်လေးဟနေရင်အဲ့ဒါတသွေးနဲ့လှမ်းပက်တာဘုန်းကြီးတို့ကအဲ့ကိုကျောင်းသားတွေကတော့ဟာဝိုင်းပက်ကျတော့ဒီမွေလေးဟာကလည်းမြော့ပြီးတော့နေတာပဲဟိုနောက်မှဘုန်းကြီးတို့ကြားဘူးပါတယ်ဒီမွေစိတ်နဲ့လူစိတ်ဟာမတည့်ဘူးလို့ဆိုတော့နောက်တော့သိရတယ်အဲ့ဒီမွေစိတ်လူတွေကိုဝင်လို့ရှိရင်လူမှာအစိတ်တက်ပြီးတော့သိတတ်တယ်မွေမှာလည်းပဲဒီလူရဲ့အစိတ်သူတို့ပါဇက်ထဲရောက်သွားလို့ရှိရင်သူလည်းခံရတာပဲအဲ့တော့ကတော့ပဲသိမလဲပြောတာနဲ့ဆော့တာပေါ့အဲ့ဒီမဲ့ခေါနာမွေလေးကပါဇက်လေးဟာလိုက်ရင်တသွေးလေးလမ်းပြီးတော့ထွေးလိုက်ရင်ထွေးစားဟောအဲ့ဒီအကုသိုလ်ကံကြီးကြောင့်ဒါဘုန်းကြီးမှာဒီရေလည်းမတောင်းနိုင်ဘူးဒီအစာလည်းပါဇက်ထဲကမစားနိုင်ဘူးဒီကြားထဲမှာတစ်ခါခေါနာတတိလစ်သွားတာရှိတယ်အဲ့ဒါဒီယောဂဝိဒနာတွေခံစားခြင်းကနေပြီးတော့ဘုန်းကြီးဒါတွေမြင်လာတယ်ဩဒါကကျောင်းသားငယ်ကလေးဘဝတုန်းကပျော်လို့ဒါလုပ်ခဲ့တဲ့အကုသိုလ်ကံတွေပဲဒီအကုသိုလ်ကံတွေအတိုင်းငါခံစားနေရတာပဲစိတ်ထဲမှာဒီအကုသိုလ်ကံသိကြောက်တာတောင်းပြီးကလည်းဖြစ်တယ်အဲဒီမှာအဲ့လိုဖြစ်ပြီးတော့လာခဲ့တဲ့ဒီဝေဒနာတွေပေါ့လေဒါတွေဟာကမ္မဝိပါဒယောဂတွေပဲဒါတို့ယောဂီတွေလည်းပဲဒါလေးတွေသိပြီးတော့ရှောင်ကျဉ်စေချင်တာပေါ့လေကိုချင်းစာစိတ်လေးတွေရှိစေချင်တာပေါ့ဒါကြောင့်ဒါလေးတွေပြောနေတာပါမွေကိုဟာပြီးတော့ထွေးလိုက်တယ်နော်ပါဇက်လေးကသူဟာလာတာဟုတ်သူကလည်းသူဒေါသဖြစ်တော့အရှင်ဘုရားသူ့ပါဇက်ကိုထွေးတယ်သူနဲ့ထွေးကြတာတယောက်တည်းဟုတ်ပါဘူးကိုကြီးကြောင့်ငါလေးဝိုင်းထွေးဟုတ်ပြီလေး So that was in terms of having all these things stuck in the various parts of his body, but also in terms of the disease of not being able to eat or drink anything and losing consciousness and like this. Another thing the Venerable Sayadaw thought of was as a kid how he and his other novice monk friends and so on would, when they found a snake, when they caught a snake, they would, they would all gather around and they would hold the snake and pry open its mouth and spit into the mouth. So they had a lot of fun doing this. And of course at that time the Venerable Sayadaw didn't know any better, but just apparently as if a snake puts its venom into a human being, the human experiences a lot of suffering in the same way. If the humans, the poison that's in a human or the chemicals that are in a human get into the snake, it suffers a great deal too. So this can cause all sorts of problems for the snake, all sorts of diseases. So the Sayadaw only knew that later. As a kid, he was just having fun. But it wasn't just him. When I asked, he said, not just me, but lots of other Koreans too. We all gathered around and spit in the snake's mouth. So, in any case, the Venerable Sayadaw recalled all this when he was experiencing this extreme suffering, thinking about his unwholesome actions in the past that he'd fallen into just having fun as a kid. And so thinking about these unwholesome actions, he became very afraid, very apprehensive of unwholesome action, falling into unwholesome actions. So it's because the Venerable Sayadaw wants the yogis to have this kind of empathy for other beings, not wishing them harm as one wouldn't like to experience harm oneself, and therefore to have this fear of unwholesome actions so that one avoids these sorts of actions.
out of a desire for the yogis to have this kind of understanding, he's telling you these stories. Not cool, He'll tell you another one. ဘုန်းကြီးအဲ့ဒီနောက်1983နှစ်ကဘုန်းကြီးဒီဥမာအနာဖြစ်ပြီးတော့ဗိုက်ခွဲရတယ်ဗိုက်ခွဲပြီးတော့ကုရတယ်ဥကိုဖြတ်ပြီးတော့အဲ့ဒါ3 လက်မခွဲလောက်ဖြတ်ပြီးတော့ပြန်စစ်ထားတယ်ဘုန်းကြီးဥမာအဲ့တော့အဲ့ဒီယောဂဒီဗိုက်ခွဲခါတော့ကလည်းဘုန်းကြီးနဲ့အဲ့လိုပဲပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားတယ်ဗိုက်ခွဲခါရပြန်ပြီငါဘယ်ကံနေမြလွန်ကျူးခဲ့လဲမေးတယ်ကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့ဆန်းစစ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့အဲ့လိုပဲကျောင်းသားငယ်ဘဝတုန်းကဘုန်းကြီးကဒီလှန်ပစ်ပြီးတော့ကစားတဲ့ဝါသနာပါတယ်ဘုန်းကြီး3ပေလောက်ရှိတဲ့လှန်ပေါ့လေလှန်ဆိုသိတယ်နော်အယိုးလေးတက်ထားတယ်ရှေ့ကထိုးစရာဟောလေးနဲ့ပေါ့အသွားလေးနဲ့လည်းကောင်းတယ်အဲ့ဒီလှန်ပစ်ပြီးတော့ကစားတဲ့ဝါသနာပါတယ်ဆိုတော့တိုင်းထိပ်မှာအသီးလေးတွေတင်းပြီးတော့အဲ့ဒါကိုကိုကမမှန်အောင်ပြစ်တော့အဲ့ဒီကစားအဲ့လိုကစားနေတော့မှဒီကြောက်ပိုင်းထဲမှာနမအုပ်ကြီးပေါ့လေအဲ့ဒီမှာဝင်လာဘုရားပိုင်းနဲ့လျှောက်ဝင်လာတဲ့ကစားရင်ကနေပြီးတော့ခွင့်ရတဲ့သူစူးမှဆိုလို့ပေါ့လေအဲ့ဒါအတော်ဘက်ကဂိုင်းပြီးတော့ဒီတိုင်းပြစ်လိုက်တာအယိုးနဲ့ပြစ်လိုက်တာအဲ့ဒီနွားမတကောင်ပိုက်သွားပြီးတော့စိုက်ဝင်သွားတယ်လိုက်ဝင်သွားတယ်ဘုန်းကြီးနဲ့အဲ့ဒါလိုက်ပြီးတော့ဒီလှမ်းကိုလိုက်ပြီးတော့မနှုတ်ရဲဘူးနားလည်းဒီတိုင်းပဲပြန်သွားတယ်ဘုန်းကြီးလှမ်းနဲ့အဲ့ဒီတွေဆုံးသွားမရှိတော့အဲ့ဒီတွေကလှမ်းမကစားတော့အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာတွေမြင်လာတယ်အဲ့တော့ငါနွားမတကောင်ကိုတွားပြီးတော့ခုနလှမ်းနဲ့ပြစ်ခဲ့မိတယ်အမှန်တော့သေစီလိုတဲ့စေတနာနဲ့ပြစ်တာလည်းမဟုတ်ပါဘူးသေလည်းမသေပါဘူးနော်လေအဲ့တော့အဲ့ဒီမြင်ပြီးတော့ဒီနွားကိုခုနသူဘိုက်ကိုလှမ်းနဲ့ပြစ်ခဲ့တဲ့အကုသိုလ်ကံကြောင့်ဘိုက်ခွဲခံရတာပဲလို့ဆိုတာဒါတွေလည်းသိလာတယ်အဲ့တော့ဒီကိုလှုပ်တဲ့ဒီကုသိုလ်ကံပဲဖြစ်ဖြစ်အကုသိုလ်ကံပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုလှုပ်တဲ့အတိုင်းပဲတူတဲ့အကျိုးကိုပေးတတ်ပါတယ်ဒါကိုသဘောပေါက်စေချင်ပါတယ်ဒါမြတ်စွာဘုရားကလည်းဇနိတိစရိစံပါကဒီအကုသိုလ်ကံတစ်ခုလွန်ကျူးလာလို့ရှိရင်ကိုလွန်ကျူးတဲ့အကုသိုလ်ကံနဲ့ထပ်တူရည်တူမိတို့မှာအဲ့ဒီအကုသိုလ်ကံရဲ့အကျိုးကိုခံစားရတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့အတိုင်းဒါဘုန်းကြီးကိုတွေ့ပေါ့လေငယ်တုန်းကကလေးဘဝကပြောလို့လုပ်ခဲ့ပြီးတဲ့အကုသိုလ်ကံတွေကဒါအသက်ကူ35နှစ်လောက်ပေါ့ဘုန်းကြီးခံစားရတဲ့အချိန်35နှစ်အသက်40ကျော်လောက်မှာဒီလိုအကုသိုလ်ကံတွေကိုဘုန်းကြီးခံခဲ့ရပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီလိုဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ယောဂဝိရဒတွေဟာဒါကမ္မဝိပါကယောဂလို့ခေါ်ပါတယ်ဒါလေးတွေသဘောပေါက်အောင်လို့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ခံစားတော်မူရတာလေမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ဟောတော်မူလို့ဒါဘုန်းကြီးတို့သိခွင့်ရတယ်ခုဘုန်းကြီးတို့ကိုယ်တိုင်ခံစားရတဲ့ဒီယောဂဝိရဒတွေကိုလည်းပဲဒီယောဂီတွေသိစေလို့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါဘုန်းကြီးပြောပြနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့လိုကမ္မဝိပါကယောဂမဖြစ်အောင်မိတို့အကုသိုလ်ကင်းအောင်အဲ့ဒါရှောင်ကျဉ်ညဖို့အဲ့ဒါတတိပေးလိုပါတယ်ဟုတ်တေးစလို့တဲ့စေတနာမလို့ဘူးဆိုတော့မှာတီးတေးစလို့တဲ့စေတနာမပါဘူးလေပြစ်တာဒီဘုရားဝိုင်းနဲ့ဝင်တော့ဒါသူပြေးပါစေဆိုတဲ့အနေနဲ့ပြစ်တာတော့မှခုနတဲ့တဲ့ပြစ်တာမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ဟိုအကိုင်းပြစ်ဆိုတော့စေတနာဟိုကောင်းနေစေမကောင်းအကုသိုလ်စေတနာလားအကုသိုလ်စေတနာမပါဘူးပြောတာတေးစလို့တဲ့စေတနာသူသိပါစေဆိုတဲ့စေတနာနဲ့ပြစ်တာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါခက်နေကာမဝိပါကကြဆိုတာအေးလေမဟုတ်ပေမဲ့ခုနကိုလုတ်တဲ့ကံကသူ့မှာနာကျင်စေတဲ့အကုသိုလ်ကံဖြစ်သွားပြီလေဟုတ်ပြီအဲ့ဒါပေါ့So the Venerable Sayadaw was telling you another story about how when he in 1983 he had another problem with his stomach. They had to do a whole operation, cut. I think appendix, yeah, appendix. Ooze or appendix lah. Ooze or appendix. Appendix. Uday me. Pa column ti. Uday le. Na paut. Stomach lang. Stomach no uma. Intestine, small intestine. Small intestine. Okay.
So he had a problem with his small intestine. They had to operate, I think, for 3 days or so, and sew him back up. Anyway, it was an intensive operation, and he had to be split open like this. So he was thinking about why it is that I had to be split open like this. So he remembered this time when, as a kid, he actually had been really into spear throwing. He throws spears, aim at a target and throw the spear, and he really liked to do that. He was very good at it. So he'd put a fruit up on a wall and throw at the fruit. So when he was practicing that way, one time a cow, a female cow, was walking by, and there was cows that would walk by. So he threw the spear and hit the cow, split open the stomach, and then he didn't dare to pull out the spear, so it stayed in there and caused the cow a lot of dukkha. Actually, he didn't intend to kill the cow. He never had the intention to kill the cow, and the cow didn't die either. But it did end up giving it a lot of stomach problems, a lot of pain in the stomach area. So thinking back, he thought to himself, "Oh, I'm having to experience just as I did, and this is just the harm that I caused, I'm experiencing." So he, considering in this way, saw the truth of what the Buddha said, that the one experiences similar results to what one has caused. So this is why the Venerable Sayadaw is telling you these stories about these Kamavipaka Roga, about himself and his own experience, and also about the stories of the Buddha, so that one can see how the karma and its results happen in terms of these unwholesome results, and so that one will have the courage to avoid unwholesome actions. ဒါကြောင့်ဒီအကုသိုလ်ကံဆိုတာဘာနဲ့တူတုံးဆိုတော့အလုံးမတန်ရဲတောက်ပြီးတော့ပူလောင်နေတဲ့အမိခဲနဲ့တူတယ်ဒီမိခဲတကယ်ကိုကိုင်လို့ရှိရင်ဘယ်သူပဲကိုင်ပူမှာပဲအပူလောင်မှာပဲကလေးလေးတွေကလည်းခုနမိခဲကိုမိခဲမှတော့မသိဘူးနီရဲလေးတွေ့တာနဲ့လှလို့ကောက်တဲ့ကန်လိုက်တာပဲအဲ့တော့ပူမှမသိလို့ကိုင်နဲ့မိခဲကိုင်တော့ပူမှာပဲခုနဒီတိတတ်တဲ့လူကြီးတွေကလည်းခုနမိခဲတွေပါတွေ့လို့ရှိရင်မတတ်တဲ့ကိစ္စပေါ့လေမဆောင်လဲတဲ့ကိစ္စရှိလို့ကိုင်ရတယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါသူလည်းကိုင်တာပဲကိုင်တော့လေသူခုနအလောင်းခံရတာပဲအဲ့တော့ဒီမိခဲကိုပူမှန်းသိလို့ဖြစ်စေပူမှန်းမသိလို့ဖြစ်စေကိုင်လို့ရှိရင်အပူလောင်တတ်တယ်လို့ပဲဒီအကုသိုလ်ကံဟာလည်းပဲတို့တူပဲဒီအကုသိုလ်ကံဟာဒီမကောင်းတဲ့အကျိုးပေးမှမဟုတ်ပါဘူးဆိုပြီးတော့ဒါကလွန်ကျူးမိဘယ်လိုဆိုကလေးဘွားတော့ဆိုတော့ပြောလို့လွန်ကျူးမိခဲ့တာပဲအဲ့ဒါအပြောလို့လည်းပဲဒီအကုသိုလ်ကံကလွန်ကျူးပြီးသားဖြစ်သွားပြီတစ်ဖက်သားဒီကိုဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲဖြစ်စေတတ်တယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါမကောင်းတဲ့အကုသိုလ်ကံဖြစ်သွားတာပဲအဲ့တော့ကိုကခုနဒီအကုသိုလ်မှမသိလို့ဒီလိုတရိစ္ဆာန်လေးတွေကိုဒီလိုနှိမ့်ဆက်ညှဉ်းပန်းလို့ရှိရင်ဒီငါဘာလို့ခံစားရမယ်ဆိုတဲ့ဒီအသိမရှိဘူးပြောတာနဲ့ကစားလိုက်မိတာပဲဘယ်လိုပဲကစားမိပေမဲ့လို့ကိုလွန်ကျူးလဲတဲ့ကံကအကျိုးရုပ်စီတတ်တဲ့မကောင်းကျိုးကိုပေးစေနိုင်တဲ့အကုသိုလ်ကံကိုလွန်ကျူးတော့ဒါဘုန်းခံရတာပဲကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းပဲခုနဒီလွန်ကျူးလို့ရှိရင်အကုသိုလ်ဆိုတာခံရမှာပဲဒါကြောင့်ဒီကံတရားလို့ဆိုတာဘယ်သူမျက်နှာမှမထောက်ပါဘူးဒါဘုရားလောင်းမယ်ဆိုပြီးတော့လည်းမထောက်ဘူးဘုန်းကြီးတို့ကိုလည်းမထောက်ပါဘူးကိုလွန်ကျူးရင်ကျူးတဲ့အတိုင်းလွန်ကျူးတဲ့အတိုင်းပဲဒါခံစားကြရမှာပဲဒါကြောင့်ဒီလိုခံစားရတာဟာဒီကံတရားကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ဆိုတာမိတို့သိရှိနားလည်ပြီးတော့ဒီကောင်းကျိုးရအောင်ကောင်းတဲ့ကံတွေကိုစီးပူးပွားများအထုတ်ပြီးတော့ဒီမကောင်းကျိုးတွေကကင်းလွတ်အောင်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမကောင်းမှုအကုသိုလ်တွေကိုမိတို့ရှောင်ရှားဖို့ပဲလိုအပ်ပါတယ် So
when one engages in unwholesome actions, this brings about unwholesome results. And this is true whether one knows it's as unwholesome or not, So it's kind of like fire or coal. A little kid might an infant might grab a hot coal thinking it looks so beautiful, just really interested in it. And they would get burned. But they would grab it, the infant not knowing at all would just grab it really hard and get really burned. But an adult, because they had no choice, they had to do something, they might touch a coal, but they would not grab it hard because they know that it's hot. So, in the same way, whether one knows or not doing that something is unwholesome, doing it brings about unwholesome results. Even if one doesn't know that doing it is unwholesome, one gets burned, one gets unwholesome results. Even if one does know that doing it is unwholesome, if one performs an unwholesome action, then it gives unwholesome results. So that's the Sayadaw's own experience. As a kid, he was just having fun, but his actions were such that they really caused other beings a lot of mental and physical suffering. And so, in accord with his actions, he had to experience the results. As a kid, of course, he didn't know that it was unwholesome, that it would lead to these sorts of unhappy results. He just did it having fun. But nonetheless, even though he didn't know it as a kusala, he didn't know it was unwholesome, still it gave these unhappy results. So, one should understand that unwholesome actions bring unwholesome results. And out of this understanding, one should cultivate mental, physical, and so on actions. One should cultivate wholesomeness, wholesome actions, wholesome activity. And one needs to avoid unwholesome activity that leads to unwholesome results. အဲ့တော့ဒီလိုကောင်းတဲ့ကုသကံတရားကကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုဖြစ်စေနိုင်တယ်။မကောင်းတဲ့အကုသကံတရားကဒီဆိုးကျိုးကိုပေးတယ်လို့ဆိုတဲ့ကံတရားနဲ့ထိုကံရဲ့အကျိုးကိုအမှန်မသိကြတဲ့အခါကျတော့တချို့ဘယ်လိုထင်တတ်လို့ဆိုရင်ကိုကောင်းစားချမ်းသာပြီးတော့ချမ်းသာသာစိတ်ချမ်းသာကိုချမ်းသာနဲ့နေရတဲ့အခါဖျားမိုက်တယ်လို့ထင်တယ်။ဒါဘုန်းကြီးတို့နိုင်ငံတွေမှာလည်းဒီတိုင်းပါပဲရှိလို့ယူပဲယူဆကြ။အားတို့ကဖျားမလို့ချမ်းသာနေကြတာပဲ။ဖျားမလို့တို့စီဝါရီတိုးတက်နေကြတာပဲဒီလိုပဲထင်တယ်။တခါကိုယ်မှာခုနယောဂဝိဒနာတွေဖြစ်ကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲတွေဖြစ်အဲ့ကြတော့လည်းပဲငါတို့ဘုရားကတန်ခတ်ပြီးတင်တယ်စိတ်ကအဲ့လိုတင်အဲ့တော့ဘုရားတို့မြည်ဒီတတ္တဝါတွေဆင်းအောင်လည်းပဲတန်ခတ်တယ်ဆိုတာမလုပ်ပါဘူးမရှိပါဘူးတတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေဆိုပြီးတော့လည်းပဲဘာမှခုနတော့ကဒီကဲမတယ်ဆိုတာလည်းမရှိပါဘူးတခုရှိတယ်ဒီဘုရားရှင်ကတော့မင်းတို့ဟိုလိုကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေရဖို့ရဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီလိုကောင်းတဲ့ကုသိုလ်ကံတရားတွေဒီလိုစီးပွားများအထောက်ရတယ်မင်းတို့ဒီလိုမကောင်းတဲ့အကုသိုလ်ကံအကျိုးတွေမခံစားရအောင်ဒီအကုသိုလ်ကံတွေမင်းတို့ရှောင်ကျဉ်ရမယ်အဲ့ဒီလိုဒီကောင်းစားချမ်းသာဖို့နိလန်းနေဒီမကောင်းတဲ့ဒုက္ခကလွတ်မြောက်စေတတ်တဲ့ဒီရှောင်ကျဉ်ဖို့နိလန်းနေအဲ့ဆိုဗျာဟောတော်မူလေအဲ့တော့ဘုရားရှင်ကတော့ခုနတတ္တဝါတွေရဲ့ကောင်းစားချမ်းသာဖို့ကိုယ်ဆင်းရဲဒုက္ခမှာလွတ်ဖို့ဒါနိလန်းနေတာပြေတော်မူကြပါလေအဲ့တော့ဘုရားကကဲမာတယ်တို့ဘုရားကတန်ခတ်တယ်ဆိုတာမရှိပါဘူးလူရင်းကတော့ဒါမိတို့ရဲ့ပြုလုပ်ဆောင်ရွက်ပြီးတော့နေတဲ့ကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကံတရားတွေကချမ်းသာအောင်ဆင်းရဲအောင်ဖန်တီးနေတယ်လို့ဆိုတာဒါလေးတွေယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့နားလည်သိရှိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ် So when we are experiencing happy states, sometimes people have this notion that when we're experiencing happiness, we're experiencing pleasure and so on, that this is because the Buddha or God has raised us up, is making all this good stuff happen for us. And so this happens because of not understanding how wholesome actions lead to wholesome results. And also,
Likewise, when we're encountering physical and mental suffering, then people, not just here, also in Burma too, people say that the Buddha or God is punishing them, that it's because they're being given a punishment that they're having to experience these kinds of physical and mental suffering. But actually there's nobody lifting one up or putting one down, nobody making one's situation good or making one's situation bad, punishing one or rewarding one. Rewarding, that's the word. Nobody rewarding you or punishing you. It's just our cause and effect of our own actions and their results. So this Buddha has no power to lift you up or to reward you, to give you good states. The one thing is that he did encourage. The words of the Buddha are encouragement to cultivate wholesome actions, which do lead to good results. So in this way, the Buddha gave the method for lifting oneself up, for creating actions that lift one's own state up. But there's no way that the Buddha can come in and just lift one up like that, or punish one, give one happy states or unhappy states. These are caused by our own actions. Happy states are caused by our own wholesome actions, unhappy states by our own unwholesome actions. So we need to have this faith and understanding that wholesome actions lead to wholesome results, that unwholesome actions lead to unwholesome results. အဲ့တော့ခုဒီယောဂဝေဒနာဖြစ်ကြောင်း၈ပါးခုပြောခဲ့ပြီးပါပြီ။အဲ့ဒီ၈မျိုးသောအကြောင်းကြောင့်ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာဒီယောဂဝေဒနာတွေတခုခုဆွဲကပ်နေပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲဖြစ်စေနိုင်ပါတယ်။အဲ့ဒီကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲဖြစ်လာတဲ့အဲ့လိုမကြရမှုတဲ့အဲမှာခုမိတို့တွေရှုမှတ်ပွားများအထုတ်ပြီးတော့နေတဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရားဟာကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲတွေကိုချုပ်ငြိမ်းစေနိုင်တဲ့တရားနိလန်းနေဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒီမာသတိပဋ္ဌာန်တုတ်စတင်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့အခါမှာဒီသတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးရှုပွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲချုပ်ငြိမ်းစေနိုင်တယ်လို့ဆိုပြီးတော့စတင်အာမခံချက်ပေးတော်မူပါတယ်။ဒုက္ခဒေါမနစနံအထင်ကမာယဒီကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲချုပ်ငြိမ်းဖို့ရာဒီတို့တွေအထောက်အမဲ့တရားဟာဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားပဲလို့ဆိုတာမြတ်စွာဘုရားကညွှန်ကြားတော်မူပါတယ်။အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားညွှန်ကြားတော်မူတဲ့အတိုင်းဒီယောဂဝေဒနာဖြစ်ခြင်းအကြောင်းတစ်မျိုးမျိုးကြောင့်မိတို့တဏ္ဍာမှာခန္ဓာကိုယ်မှာနာကျင်ကြိုက်ခဲ့တဲ့ယောဂဝေဒနာတစ်မျိုးမျိုးဖြစ်လာလို့ကိုယ်ဆင်းရဲမှုပေါ်ပေါက်လာပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီကိုယ်ဆင်းရဲခြင်းမှလွတ်မြောက်အောင်မြတ်စွာဘုရားညွှန်ကြားတော်မူတဲ့နိလန်းအတိုင်းတိုင်းနာကျင့်သုံးတော်အဖြစ်အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်တရားတွေကျင့်ပွားကြရမှာဖြစ်ပါတယ် So the Venerable Sayadaw has discussed now all 8 of the causes for diseases and physical suffering to arise. So when physical diseases arise due to any of these 8 causes, we experience bodily suffering and sometimes mental suffering as well, physical and mental suffering. So while we are experiencing this kind of diseases and physical suffering, the Buddha gave methods for us to gain freedom from this kind of suffering. Among these methods, the Satipatthana, the establishment of mindfulness that we are practicing here, can bring the extinction, the cessation of pain, can bring the cessation of physical suffering. That's why the Buddha at the beginning of the Great Discourse on Mindfulness gave this courageous guarantee, gave this brave guarantee,
saying that by practicing this Dhamma, by practicing this establishment of mindfulness, Satipatthana, this will lead to the extinction, the cessation of pain and distress. So, if one practices knowing this guarantee, if one really puts into practice this mindfulness practice, one can indeed, watching, when one comes across painful sensations, one can indeed practice all the way through to realizing their total cessation. So, practicing this in this way, applying the mindfulness in this way, one can realize this benefit that the Buddha spoke of in terms of realizing the cessation, the end of these pains, these physical suffering. So we are all to put this into practice. We are all to apply this in our own experience when we come in contact, when we encounter physical suffering due to any of these 8 causes that we've been speaking of. Whenever they arise and we're experiencing this physical suffering, by applying mindfulness we can get this benefit that the Buddha spoke of. So we are all to apply mindfulness in this way. အဲ့တော့ခုယောဂီများတရားရှိမှတ်တဲ့အခါထိုင်လိုက်တော့မိနစ်30 45မိနစ်စသည်ကြာလာတဲ့အခါကျတော့ခန္ဓာကိုယ်မှာမနေသားမထိုင်တာလောက်အောင်ပေါ့လေခံစားရတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီဒုက္ခဝေဒနာအဖြစ်ခံပြီးတော့ဒီရှုမှတ်နေတဲ့ဆရာမျိုးအလွတ်ရှုမှတ်တာမဟုတ်ဘူးတတိပဋ္ဌာန်တရားရှုပွားရှုမှတ်နေတာတမာတိဖြစ်ဖို့ရအတွက်ခန္ဓာကိုယ်တည်ငြိမ်ငြိမ်ထားပြီးတော့ရှုမှတ်နေတာအဲ့လိုရှုမှတ်ရင်ကနေပြီးတော့ဒါလေးပါမမျှတလို့ဒီခန္ဓာကိုယ်မှာနာကျင်ကြက်ခဲမှုတွေဖြစ်လာပြီဆိုကြလို့ရှိရင်တချို့ဘုရားဗမာပြည်ကအမေကြီးတွေမလီဘုရားကဲတော်မှာဒီလိုဘုရားဒုက္ခမပေးပါနဲ့ဘုရားကဲတော်မူပါနဲ့အမေတချို့ဘုရားတတ်ကြတယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရှိရင်တော့ပြောလိမ့်မယ်မင်းတို့ငါ့ကိုတမနေနဲ့ငါမင်းတို့ဒီကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲကင်းဖို့ရအတွက်သတိပဋ္ဌာန်တရား 4 ပါးရှုမှတ်ခိုင်းထားတာမင်းတို့အဲ့ဒါရှုမှတ်ရင်တက်တာမှာပေါ့လို့ဘုရားရှင်တော့ပြောမှာပဲအဲ့ဒါမျိုးနဲ့ခုနဘုရားတနေကြတယ်အဲ့တော့အရေးကြီးဆိုလိုတာကတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကအဲ့ဒီလိုကိုယ်ဆင်းရဲဒုက္ခဆင်းရဲတွေ့လာပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ကိုယ်ဆင်းရဲဒုက္ခဆင်းရဲချုပ်ငြိမ်းစေနိုင်တဲ့နိလဟာဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားရှုပွားတဲ့နိလမရှိတယ်ဒါကြောင့်ဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားရှုမှုတွေ 4 ပါးကိုရှုပွားပြီးတော့ပွားများအထောက်ပြီးဆိုခဲ့လို့ရှိရင်သတိပဋ္ဌာန်တရားရှုပွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုယ်ဆင်းရဲဆင်းရဲမှလွတ်မြောက်စေနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီကိုယ်ဆင်းရဲဆင်းရဲချုပ်ငြိမ်းစေနိုင်တဲ့ရှုမှတ်တဲ့နိလကိုဒါဘုန်းကြီးတို့လည်းပဲပေးထားတယ်ဒါနောက်နေ့တွေကြတော့အဲ့ဒီကိုယ်ဆင်းရဲဆင်းရဲပျောက်စေနိုင်တဲ့သတိပဋ္ဌာန်ရှုမှတ်နည်းတွေကိုဆက်လက်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးဟောကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီတရားတွေကိုနားရတဲ့အတိုင်းမိတို့ကိုယ်ဆင်းရဲဆင်းရဲအပေါင်းမှလွတ်မြောက်စေနိုင်တဲ့ဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားကိုကြိုးကြိုးဆဆကျင့်ကြံပွားများအထောက်ပြီးတော့ဒီဒုက္ခအလုံးတို့ရဲ့ချုပ်ငြိမ်းရာငြိမ်းတဲ့နိဗ္ဗာန်သို့လင်းမြန်စွာမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေလို့ဒါဆန္ဒပြုပါတယ် So when the yogis do their sitting practice, they sit down and really apply their mindfulness, not just letting the mind wander off, but really keeping the mind on their experience, watching their present time experience with this thorough mindfulness. And as they're practicing in this way, cultivating concentration in this way, keeping the focus of the mind and this present time experience in the body. As they're practicing in this way, after sitting for a while, a half hour, a little bit longer, often unpleasant bodily sensations begin to arise, different pains and sores and aches and so on. So when people come across these kinds of pains and sores and aches, these are arising due to the 4 elements getting out of balance. So after one sits for a while because of the posture being staying still, then the elements get out of balance, and when they get into the extreme, then these extreme unpleasant physical sensations arise. So when yogis come across these kinds of sensations, sometimes yogis in Burma say, "Oh Buddha, save me, lift me up and save me from these pains." So actually doing that won't help at all. Sayadaw says if the Buddha were actually there in front of them when they said that, he would say,
I taught Satipatthana. I taught this method that I've taught you this method that leads to the total cessation of physical and mental suffering. I've given you this method that can bring about the end of physical and mental suffering. So I'll put it into practice. So this method of applying the 4 Satipatthanas is the method that leads to the end of physical and mental suffering. It is the way to the cessation of dukkha, physical and mental dukkha. So when you come across these kinds of suffering, be sure to apply it. Be sure to apply the method that will lead to the end of dukkha. So with the Venerable Sayadaw will expound in more detail on the morrow on how to go about this practice that does lead to the end of suffering when one is encountering physical and mental suffering. For today, the Sayadaw wishes that you may all be able to apply these 4 Satipatthanas and establishing your mindfulness thoroughly, continuously, so that you may realize the cessation of physical and mental suffering, so that you may realize the end of this physical and mental dukkha, so that you may realize Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu.